Hello, mga kawaraynon. So, for today's video, so, kahuman ko la ngayon, mga kawaraynon, mangutan. Nangutan ngayan ako hin tarong. Adi man hiya. Nanguha ako hin tarong ngan hin papaya. Kay baga masumo naman la kon baga permi na la baga, ano, isda, sugad ba hiton nga sura. Asya iton nga nagkuha po ako hin tarong ngan hin papaya. Ngadi han may amon uma. Ngan yana, bago ako umuli, syempre, nakapangutan naman ako. Magkukuha naman ako hin mais. Adi man hiya, oh. An amon ngayan mais, mga kawaraynon. So, waray na po ako makapag-vlog kay waray kasi ako hadto that time umupod kan Papa han pag-harvest hini nga amon ginmaisan. Di ba? An akon ngani adton ginpicturan nga may-ada mga kinaunan han yatot. Gin-harvestan na ngayan ni Papa. Tapos yana, may mga, syempre, may mga reject, an mga gudti. Ta kay may mga unod pa man hini hiya, mga kawaraynon. Asya nga pangunguhaon ko yana kay para gihap pagtuonon ko. Kay sayang naman la kon papabay-an la ini namon didi kay magkakauuga la. Tapos, an iba liwat pagpipinanyaunon la, di masasayang la. Gabay na la kon siring pa man may-ada pa pagpupulisan, kuhaon naton. Kay damo pa man ini hiya, mga kawaraynon, an iba ngani hini gin-aro na, tapos yana may salin pa man. Asya ini nga kukuhaon ko liwat kay para liwat ako makapagtuon. Kay asya talaga mostly anak niya na gintuyo ngadi. Kay para magkuha talaga ako hin mais. Kay sunod, maiha na na liwat sundon. Kay adto pa man didto, diri pa man masyado gud nga dagko. Pero diri na man la kasi ito iya ginsasabot. Asya nga, okay na la liwat iton. Pero sayang naman kon diri di ba kuhaon. Kay karadamo pa hini. Tapos may-ada pa ngani. Oh, may gin-uloran pa ngani. Pero diri pa niyan iba nasasakop gud. Kumbaga, may-ada pa hini makakaon. Nakon la talaga ginkukuha an gudti. An mga sugad la hini. Oh. An nakuha la ngani hini namon kay diri man ini haluag gud, usa la hiya ka sako ngan hin tunga. Asya la adto an na-harvest ni Papa. Waray na kasi ako magsingadi kay di ba, hadto nga time, ito nga unom ka adlaw nga pagbinalik-balik ngadi han uma, han amon pagbinari ngan hi Papa. Bagan kapuyan na talaga hin duro. Asya nga, so, yumakan talaga kan Papa nga diri la anay makakakadi kay, syempre, kakakapoy na hin duro, tapos magpipinandaran, magbug-at, danay na kasi nasakit tak dughan pag nagdidinara ko hin magbug-at, asya nga umano la ak anay nga diri la ak anay makadi. Pero pag pira ka adlaw, mga duha la ada ka adlaw nga waray ak pagsingadi kay may klase ngani liwat, ito nga nagbibinurbaligya liwat kasi ako, asya nga. Tas yana, bagan diri ak nakailob nga, yana, di ba, Huwebes. Tas may nga exam la kasi, tas bagan diri to an class. Bagan diri damo nak ginburubaligya, asya nga nakakadi ak. Amo nga, bagan mahubya kasi pag diri nakakakadi, pag adto la it balay, nabuboring kasi ak pag waray may ginhihimo nga masyado. Mas maupay kasi pag aadi hiton uma kay damo la tak nahihimo. Pero talagan hani nga nagsaguyson talaga siya nga, kay sige pa liwat an pagdara hin magbug-at. Asya ito nga, diri ak maaram kay higara man liwat ako magdara hin magbug-at, pero that time talaga nga sige das na an pagsingadi, asya ito na nga nagsisinula na ak dughan, tas magsakit an ak mga dinhi na, nak mga ginpapas-an nganhi, asya adton nga ano la ak anay. So, bali yana, mabawi kita naman para hit pagkaon naman hit mais. Di ba? Kay asya man gud la iton. Siguro, baga hin naurahan na adto agad mga bug-at. Kay, syempre, di man gihap ako sugad hit, di ba, sugad iyo nga kalakin-an, nga mag-ilob gud bisan paano pira ka kilo. Kay ako makadara na ak hin 30 kilo. Sus, kabubug-atan na hiton. Kay mostly asya to tak dara nga diday. Pero ginkakaya man tungod gud man hit kakurian, di ba? Siring pa man, bisan paano, kaano it, kuan, kon asya it iyo kamutangan, di magiging mawawarayan ka choice, di ba? So, igko-continue ko la po pagbiling kay may-ada pa kasi ito didto. Ani pala kasi dinhi nga line an ak gin-anuhan, tas ngadto gihap it uro igbaw. Di ba, asya man an akon gin-vlog dati nga ginharos an kuan, an mga mais didto han igbaw. Pero yana nagpakabangon, pero asya iton gud ti ayay. Waray na hiya hi kuan hiya pagburo. Bumangon la hiya, pero waray na hiya higamit ila gihap. Di ba? Waray la, di ba? So, amo la ngay-an adto, mga kawaraynon. Magbuburo pa po ako para gihap makatapos tas makauli ako. So, thank you for watching, mga kawaraynon. Bye-bye.